Saya khamani kere ya borba borok saga hangkai ba saya hanai tabuk sagjor te kono bor manche maya khongka bani saya khamani kere phano borok ano judi na phage ka abo tang ma thangnai anggo sibo to khani sama saya jeri phurma mani kore borok ano phunuk tung ta borok ba je tabo ano saya hanai sama basimi paya bole di phurma mani kore borok ano ma phunongnai sama saya oke nini bumu ani bumung keri na debroma ombo kami klai mukta solar bara blok he bolok bel bare bolok nini mani umur besarong kena tabu ani umur to 30 boso 30 kan besar koro besar tong ani serai ka saton selalu beri ang bona ni tong na kon ni saya tau kyang bona saka borok phayoi borok sungbo first ni simi ana sangka ngan saka au agi tongmani tongmo to tong hang gosika eke parang borok bisa atar khayoi saka ge dikha eke burinyo saka nangbo batai last time tama lagi eke salano saka nang tai tama lagi oro ta phadi buri ta thani chala ta thani hani sa ge saka ge man pore eke to tai phaili aborok phaili ya ang malai mo no ya pun samong buma bu phale bhai ke busaboti toma bhai saimana ba eke amte borok sangkang sairika okongno agi bongno salai abai sekagre mana sairika ta ke tabuk to no mane borok kok sil sai tong mane norok no khagena norok no buthar kana butharoi norok no berai ton kha aba heni kok sil sai tong tabuk social media bro ang jodi buthar ka ge to ang payan jogo o gana kheto tong o segun bagan gana tong borong masano buthana ne on masa buthar bo borong no tong masa buthari sang pan buino go an boyaso mo sangjak ben rong nai lu ko omti borono ang bura tute omti khlaimane ne kono khom noro jubok dangjak khom ta tongjak lu ko noro wansong nai di asi wadar mas mar nai bono butharo dina de borma bini babu borok mili boi borok no khungsa be bang no mili bono butharo tai ke se kok ho se jeri na de borma bai je dipu de borma ni borong ni tong halok je agini simi je choli lai tongo ni khana borok no nge bo mane koi bosro romoi choli jak borok kisa saikna borok ab 2019 ni simi borok choli lai mani dipu de borma bai dina de borma tong halok tong lai mani inke je tong thani cha thani le nang mane boma hai khaka borok ni mane borok no to sika ge rakha bicharo khai ni khanawo hey da na nka aboni bisingo se sika ge rakha hanka bo mane boma hai ke sogo kya jakawo dina de borma bo bar kol khai tongo di porjora rogo bo kol khlai mang tongo bono ringi telangi ob hai ke butharo bono buthar kana bono butharo bono jeske pano phasi watar nani nangnai dina de bormano tabo পর্যন্ত পুলিশ প্রশাসন রক কোনো ফানো বংনি নখলা মাংক থৈমানাইছে বং নগো মাংক থৈমানাইছে বংনো তাক ফানো এরেস্ট খাইয়াকু কোন ফানো খলাইয়া tangile khayang maklai mane naima thang botol ro eres bongni কোনো কাইসা tongna bongni বসঙ্গ নেতা হিমনাই রক বা যে সাফানো খাইনাই রক tongna aboni bagoi পুলিশ প্রশাসন রক অমা হাইকে সামুং সাকথারিয়া খাই tong khana aba hinai ang wansogu